Hari ini perjalanan kami dari Balawuring menuju Kalabahai memang sangat luar biasa, karena sepanjang perjalanan kami selalu dihantam ombak yang sangat besar. Ya, doakan teman-teman agar bisa tiba di sana dalam keadaan selamat. Meskipun gelombang yang sangat besar, tetapi bodi yang kami bawa ini, yang saya nahkodai saat ini teman-teman, ya, punya kekuatan yang luar biasa, sehingga saya pun nyaman menahkodainya, membawanya menuju ke tujuan. Terus simak perjalanan kami teman-teman, karena memang perjalanan ini penuh dengan tantangan dan memacu adrenalin, khususnya nahkoda saya sendiri teman-teman semua. Bisa dilihat guncangan kapal ini teman-teman. Kapal motor ini memiliki kapasitas 9 ton. 9 ton teman-teman. Dengan mesin 24 PK dompeng dan 26 PK.